Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 8 cang 1 in cang 13 tiang siarnak kan nei tlang pei. Milem hnenih hlanmi rawl. Milem hnenih pekmi tirawl thuhla ca in kuatmi ah zokhal in kan thei ciar a si, an ti ṭheu bangin kan thei fingfing ngai a si. Sikhalsehla cubangtuk theihnak cun mi a puarthauter ih duhdawtnak cun mi a tungding a si. Ka thei ve ko, a titu paoh in a theih dingmi zat in a thei dah lo. Asinain Pathian a duhtu cu Pathian in a thei a si. Milem hnenih hlanmi rawl ei le ei lo thu ah cun hiti in ka ruat: milem cu a um taktak lomi thil pakhat aiawh ih retmi a si. Cule Pathian cu pakhat lawng a um ti kan thei. Van ah siseh, leilung ah siseh, khuavang pawl va um hman hai sehla, cule khuazing tampi le bawi tampi khal um ko hman hai sehla, kannih hrangah cun ziang hmuahhmuah semsuahtu le kan nunsanmi Pa Pathian pakhat lawng a um. Cule Bawipa pakhat Jesuh Khrih lawng a um ih amah ih ruangah ziang hmuahhmuah semsuah a si ih amah ih zarah a nungmi kan si. Sikhalsehla hi thudik hi mi hmuahhmuah in an thei lo. Mi hrekkhat cu milem thawn an ciah awk tuk ruangah tuihsun ni tiangah hin milem hnenih hlanmi rawl an ei tikah cuih rawl cu milem ta a si tiah an zum lai a si. An sia le ṭha thleidannak thinlung cu a derdai lai hrih ruangah cuih ti le rawl cun in borhhlawhter tiin an ruat. Ti le rawl in Pathian thawn kan pehzom awknak cu a ṭhatter cuang ngai lo ding. Kan ei lo khalle kan sunnak a um cuang lo, kan ei khalle kan hlawkmi a um cuang lo. Sikhalsehla ralring uh, miluat nan sinak kha zumnak lam ih a derdaimi pawl sualnak sungih an bahnak ah cangter hlah uh. Theihnak a neitu nannih in milem biaknak hmun ih rawl nan ei kha sia le ṭha thleidannak a derdai hrihmi pakhat in a lo hmu ti bang sehla, cupa cu milem hnenih hlanmi rawl ei a poi lo tiin a forhtu ah a cang ding a si lo maw? Cutiin cuih na theihnak cun zumnak ih a derdai hrihmi, Khrih ih a nunnak a peksanmi na unau kha a hloralter ding. Cuticun a derdaimi an siaṭha thleidannak nan siatter ruangah le Khristian unau parih nan sual ruangah Khrih parah sualnak nan tuah a si. Cuti si hrangah rawl ka eimi in ka unau a sualter a si ahcun, cuih ka unau cu sualnak sungih ka tlakter lonak dingah ziangtik hmanah cuvek rawl cu ka ei nawn lo ding. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.